Студентсен ҫуркунни юхӑм республикӑри чылай яшпа хӗрӗн пултарулӑхне аталантарма май паракан лапам. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев шӑпах ҫапла ҫак пачӗ студентсен фестивальне. Ҫамрӑксем илемлӗ юрӑсем шӑрантараҫҫӗ, тӗрлӗ хускану вӗренеҫҫӗ. Студентсен уявӗ ҫӗршыври регионсене те пӗрлештерет. Иртнӗ ҫулта Раҫҫей студентсен ҫуркунни фестивальте чӑвашсен студенчӗсем 11-мӗш хут палӑрнӑ. «Цирк ӑсталӑхӗ» номинаци – кӑҫалхи концертӑн ҫӗнӗлӗхӗ. Унта ҫӗнтернисем Чӑваш Ен чысне Раҫҫейре хӳтӗлӗҫ. Ҫак тивӗҫе Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗ Александр Васильев ҫӗнсе илчӗ. Акробатикӑпа вӑл шкултанах туслӑ пулнӑ. Купол айӗнче вӗҫме вара ҫулталӑк каялла кӑна пуҫланӑ. Студентсен ҫуркунни фестиваль республикӑра 8000 яш-кӗрӗме пӗрлештерет. Унта 7 аслӑ шкул тата 22 колледжпа техникум хутшӑнчӗ. Кашни ҫулах номер лартсассӑн ушкӑншӑн та хумханмалла, хӑвӑншӑн та хумханмалла. Ҫавӑнпа та номер мӗнле вырӑн йышӑнать, ҫавӑ та чи малти вырӑнта мар. Ытларах ӗнтӗ хӑвӑн туйӑмсем, зал мӗнле туйӑм парать, алӑ ҫупни. Вот ҫак япала чи малти вырӑнта маншӑн. Полина Васильева студентсен уявне 3-мӗш ҫул хутшӑнать. Ҫапах та сцена ҫинче хӑйне кашнинче пӗрремӗш хут тухнӑ евӗр туять пике. Студент пурнӑҫӗ вӑл тӗрлӗ енлӗ. Ӑс пухни те, ҫӗнӗ ҫынсемпе паллашни те, пултарулӑха аталантарни те. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев студентсене пысӑк тӗллевсем лартма сӗнчӗ. Вӗсене пурнӑҫа кӗртнӗ чухне нимӗнле йывӑрлӑх та сире хӑратмалла мар. Чӑрмавсене ҫӗнтерсе малалла талпӑнмалла, палӑртрӗ вӑл. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Никитко, Юрий Марков.